wabarakatuh. Satrio Bondowoso Channel. Ini terapi untuk sakit paru-paru atau batuk kering atau TBC. Jadi kita ada tutorialnya, titik pembekamannya. Jadi tidak syukur bekam atau syukur bekam-bekam yang biasa, kita profesional ya. Jadi kita mendeteksi penyakit itu dengan aura positif negatif dengan energi prana ya. Semoga yang bermanfaat bagi kita. Dukungannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pembekaman untuk TBC, paru-paru, jantung, batuk kering, bisa mengatasi jenawas, nadalah sembuh. Ki bojone dulur adu-adu itu wis Sidoarjo. Jangan lupa like, subscribe-nya, lonceng untuk channel YouTube Satrio Bondowoso. Dulur-dulur, iki bekam dulur-dulur sing loro iki. Ya, iya. Ben waras iki ya. Oh. Pembekaman herbal komplit tadi atau TBC paru-paru ini kudu ini bagi pembekam jadi pembekaman untuk penyakit TBC, tipes, paru-paru, paru kering, jantung, asam lambung. Jadi titiknya sudah kita tentukan ya. Gak asal bekam, asal bekam rusak wongi gak karu-karuan tambahan. Ya di sambung like lo dulur-dulur ya. Channel Satrio Bondowoso. Asal ini toko Sidoarjo adu-adu nang Bondowoso iki. Agak lumayan hasilnya. Ya lumayan. Iya. Dengan ini. Iya. Iya, makasih.